Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni ilaasortat avaneraasartoorniarnissaminnut kajumissaarneqarput. Periarfissatsialassuugaluarpoq taamatut tamarmik allatsissinnaasuuguni. Inuugujoq pingasunngornermi juulip 15-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Erngulli misissuiffigineqarneranut nalunaarusia pillugu sammisaqaqqaalaarallassaagut. Nunaqarfinni imeqarfiit arlalippassuit bakteriaqarneranik misissuiffigineqartarsimanngitsut tamannalu akueriminaatsuusoq tupannartorlu nunaqarfiit kattuffiata Kanupupip siulittaasua Jens Christian Terkelsen oqarpoq. Nunaqarfinni arlalippassuarni erngup imigassap pitsaassusaa ukiut marluk sinnerlugit tigusiffigalugit misissorneqartarsimanngitsut 2011-miit 2013-imut erngup imigassap pitsaassusia pillugu nalunaarusiami uani ersersinneqarpoq. Isorlugu tupannarpoq aammalu akuersaaruminaalluni. Namminersorlutik Oqartussat erngup imigassap bakteriaqarneranik misissuinissamik akisussaaffeqarpoq. Kisiannili Nukissiorfiup imeqarfinni erngup imigassap akuutissai uumassuseqanngitsut misissussallugit akisussaaffigalugu suliassarisarpaa. Fra 2011 til 2013, der så du sådan en nedgang i 2011-miit 2013-imut misissugassanik tigusisarnerit ikilisimapput. Tamannalu soorunami naammaginanngilaq. 2014-imilu misissugassanik tigusinissamut pilersaarutaasuni 86 procentit angumeraagut. Sumiiffinniit erngup misissugassat tigoreernerini misissuisarfimmut laboratoriamut Danmarkimiittumut apuunniarneri ilaatigut sila peqqutaalluni ajornakusoortarsimasoq Nukissiorfimmiit nassuiaatigineqarpoq. I år har vi planlagt over 160 prøver. Pilersaarutigaarput ukioq manna misissugassat 160 tiguneqassasut. Tamannali isumaqanngilaq ukiup ataatsip ingerlanerani sumiiffiit tamaasa arlaleriarluta misissugassanik tigusiffigisassagagut. Sumiiffiit minnerit ukiumut ataasiarluta marloriarlutaluunniit misissuiffigisassavagut. Sumiiffiilli annerit akulikinnerusumik. Assersuutigalugu 2012-imi taamaallaat nunaqarfiit 37 procentiisa imeqarfii bakteriaqarnersut misissuiffigineqarput. Assut kissaatiginarpoq piffiit tamarmik ukiut minnerpaamik arlaleriarlutik imeqarniarnikkut immiup akua eqqarsaatigalugu misissorneqartarnissaat, taanna taaneqartippat nunaqarfimmi, taama nunaqarfimmi nunatsinni innuttaaqataammata. Qullissat matuneqarmat misigissutsitigut ikilerneqarneq annertugaluaqisoq. Ataqqinartorsuarmik tikinneqarneq tuppallernaqaaq, taama oqarpoq Qullissarmiuusimasoq Thorkild Jeremiassen. Nuannaarnersuaqarpoq. Aap, aap, aap. Ataqqinartorsuarmi Dronning Margrethe uinilu tikeraarput. Uanili illoqarfiusimasumi inuuneq nuannaarfiujuaannarsimanngilaq. Eqqaamasakka imaannaanngillat. Eqqaamasaami imaannaanngillat. Tassa Qullissat 1972-imi matuneqarpoq. Illoqarfigisaq, asasaq pinngitsaalisaalluni qimattussanngornera artornarsimaqaaq. Tassa uanga eqqaamanerpaajuara katersortarfitsinni taakani aallartoqarniartillugu, inuulluaqusillutik, inuulluaqusisarnerat taavalu naggataatigut nunanga aana nunarsuup avannaani atorneqartarluni. Taanna uanga ukiorpassuarni nutitaarnerma kingorna tusaassallugu, anneralugu radio qamittarnikuuara. Tikeraartoqarneq aliasunnermiit nuannaarnermut sangutinneqarnera ullumi aamma naqissuseqqinneqarpoq. Naalliuteqaannartut ingerlaannarsinnaannginnatta allanngortariaqarpoq inuuneq. Aamma akuerinikuuarput. Kisianni ilaqarpugut suli akuersiumanngitsunik. Ippassaq. Aalisariarsimagami illoqarfigisimasani maannamullu aasat tamaasa tikittakkani asaqisani ataqqinartorsuarmut ilisaritippaa. Maannalu katersugaasivik takornarniarpaat. Ataqqinartorsuaq takornariakkaminut tiguartisimasoq takuneqarsinnaavoq. Ataqqinartorsuaq uinilu aallarput Thorkildillu nuannaarneq pilluarnerlu misigisimavai. Assorsuaq eqqissiallaqaagut aamma eqqissiallappunga, uanga qamuuna pikkunartumik aamma misigissutitsikkut tigugakku. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata uiatalu prinsinneriup Qullissanut tikeraarnerat Qullissarmiuusimasunut taakkulu qanoq pineqarsimanerinut ataqqinninniutitut ersersitsisuusoq Naalakkersuisut siulittaasorisimasaannit Kuupik Kleistimit nalilerneqarpoq. Isumaqarpunga Qullissarmiunut tuppallersaataalluni qanoq oqassuunga. Takutitsinerusoq ataqqinninnermik Qullissarmiunut. Taannalu Qullissat oqaluttuarisaanerat aamma ersialaarteqqilernerani kinguneqarpoq, takuara ullumi danske avisiini annertungaatsiartumik allaaserineqarsimasoq Qullissaniinnera. Soorlu arlaatigut isummernertulluunniit immaqa oqaatigineqarsinnaasumik isigineqartoq. Kuupik Kleist Radioavisimi tusagassiortumit Andrea Christiansenimit apersorneqarluni ilaatigut taama oqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut Kommune Kujallermi avaleraasartoorniarnermi aalisarsinnaasunik juunip qaammataani nalunaarsuivoq. Tamanna Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffianiit tigulluarneqarpoq. Suliffissaqartitsiniarnermut iluaqutaassammat. Tamanna pillugu siulittaasoq isumalluarpoq. Tassa iluaqutaanerparpaasoq aalisartunut piniartunullu, sualummik ukununnga umiatsiaararsortunut ukiuni kingullerni saaritsigit maani pulaanut ajortut. Taamaallaat aasaq suameeraakkat pisaarineqarpoq saarillugit. Taavalu massakkut aamma nungoqqillutik. Avaleraasartoorniartut. Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffiata QAPP-p ilaasortatik kalerrinnikuugaat avaleraasartoorniarnissaminnut allatsikkiartoqqullugit. Periarfissatsialassugaluarpoq taamatut tamarmik allatsissinnaasuugunik. Taava taanna annikitsuarakasiuk qaammatit marluk ilaasinnaavoq. Taava aamma nammineq piumalluinnarani taakku pisassat nungunnissaata tungaanut ilaasinnaalluni. Uha, der kommer den. Siulittaasoq aamma neriuuteqarpoq. Neriuppunga piginnittut. Taavalu avaleraasartoorniartitsisut inuttaminnik kalaallinik ilinniartitsisussasut. At man kan få lov at prøve at fange sådan en fisk. Namminerli ilinniartinnikuuvoq. Taavalu nammitsinnut marsernerinnatsinni paasiniartarlugit qanoruna qanutu aalisartut. Alapernaakaanni ilikkagassaq annertoorujussuuvoq. Taava ilikkajagini sukkasoorujussuarmik nammineerfigilersinnaasaminik ingerlasinnaagaluarpoq. Naalakkersuisoqarfimmiit kommuninut kajumissaarutigineqarpoq avaleraasartoorniarsinnaasut nalunaarsoqqullugit. Aqagu sisamanngornermut juunip ulluisa 16-ianut EM-ip silamut ilimasaarutaa naggasiutigiussanngorparput. Nunatta kitaa tamakkerluni seqinnarissaaq, seqinnarissarsinnaassalluniluunniit. Taamaattoq Nuummiit Sisimiut tikillugit nuissertanngatinneqarpoq, sumiiffiillu ilaanni putsilertassangatinneqarluni. Nuuk tamatumalu eqqaa siallilertarsinnaassaaq. Ullulli ingerlanerani seqinnarissassangatinneqarpoq. Arfineq-pingasut 16-illu missaanni kiassaaq, putsersumili pingasut tikiinnarlugit kiassalluni. Nunatta kujasinnerusortaa kujasimmik anorsarisassangatinneqarpoq, taamaattoq ullup ingerlanerani qatsoriartulissalluni. Nunatta kujaterpiaa kiisalu Tunup ilaa seqinnarissaaq, sumiiffiilli ilaanni putsilertarsinnaassalluni. Arfineq-marluk 16-illu missaanni kiassaaq, kujaterpiaani kiannerulersinnaassalluni. Putsersumili nillernerusassalluni. Tassalu ullumikkut pingasunngornermi juulip 15-iani Qanorooq. Naggasiutigalugu takutissavarput ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata uiatalu prinsinnariup nunatsinnut tikeraarneranut atatillugu malinnaatitatta Nuulu Isbosethsenip alapernaarsuutip qulimiguuliit assilisaa umiarsuit Waakat sulluatigut ingerlaarusaartut. Aqagu allanik aasaanerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluassamarniarisilu.